tegelikult väga improviseeritud armee. Ütleks, et ega bolševike armee oli mõni kuu vana juhuslikult meestest koostatud üksused. No Eesti rahvavägi, mis tollel ajal arenes välja Eesti Kaitseliidust, see oli veel uuem üksus, see oli praktiliselt mõne nädalaga kokku klopsitud. Ja juhtus ime 30 km Tallinnast murdelahingute ajal jaanuaris 1919 õnnestus punased peatada. Jällegi seal taga oli tohutu diplomaatia. Eesti liitlased, kellega oli diplomaatilist lobitööd tehtud, eriti Inglismaa, ei tahtnud, et punane võim saab kätte Läänemere idakalda. Ja seetõttu tuli Inglismaa oma laevastikuga siia. Trotsides isegi seda, et paar laeva lasti Läti ja Leedu lähedalt põhja, tulid nad Tallinna reidile ja praktiliselt siis meret toetades tagasid selle, et kui meie suudame omaenda jõududega maal hakkama saada, siis ühesõnaga nende poolt on merelt toetus, relvaline abi, moraalne tugi. Ja niimoodi siis vabadussõja käik oli selline, et mõne kuu pärast olid punased meie maad välja kirjutatud. See oli sõjaline ime, ehk siis teine ime lisaks diplomaatia imel. Mis edasi? Seda ei teadnud mitte keegi. Mitte keegi ei teadnud, keda õnnestub bolševikel veel nakatada ja mis saab edasi, aga Antant, Inglismaa, Prantsusmaa, Eesti liitlased ei olnud jätkuvalt huvitatud, et see punane bolševistlik laine tuleks Läänemere idakaldale, mis oleks kindlasti tähendanud meie rahvuse hukku. Ja ühesõnaga nad toetsid meid nii palju, kui me saime. Peale selle nad toetsid Vene valge. Ja nagu me teame, väike riikidele rahvastel väga palju valikuvõimalusi ei ole. Me pidime toetama Inglismaad ja Prantsusmaad, see tähendab, et me olime tollel ajal ka natuke võõras sõjas. Me pidime kaasa tegema Vene loodearmeega, kellega me ideoloogilisi ühiseid asju ei jaganud. Kaks Petrogradi sõjakäiku, mis paraku ebaõnnestusid. Ja pärast siis, kui teine Petrogradi sõjakäik 19. aastal oli ebaõnnestunud, siis oli küsimus, mis saab Venemaast, kas tõesti jäävad bolševikud võimule, mis saab Eestist. Ja siis hakkas juhtuma läbirääkimiste ime, mida taga oli niisugune härrasmees Eesti suur patrioot Jaan Poska, kes tegelikult tundis Vene hinge läbi ja lõhki. Sest ta oli nii perekonna kui ka oma tööjuures olnud venelaste kui Venemaal ja praktiliselt tema teadis, kuidas venelastega läbi rääkida. Ja sellega kaasas käis veel üks ime, bolševik, kellel oli idee saada maailmas kätte oma võim. Nemad vaatasid, et Eesti on üks kolgas ja nemad vaatasid oma pilgu Poola ja Saksamaa suunas. Leidsid seda, et see, kas Eestis on võim käes või ei ole võim käes, sellest ei määra midagi. Me läheme Varssavisse, me läheme Berliini, me teeme seal revolutsiooni ja haarame maailmas võimu. Ühesõnaga pilk keerati ära Eestilt vana Euroopa peale, Varssavi ja Berliini peale. Ja eks Poska tabas selle ära. Ja see oli põhjus, miks bolševikud tegelikult läbi rääkimistel lõpuks olid Eestile nõus andma selle, mis me saime. See toimus raske, sest ega loodeti ikkagi seda, et paneme mingid relvajõud siia ka vastu, sest nagu me teame, kui Poska pidas Tartus läbi rääkinud, käisid Narva rindel väga ägedad lahingud. Aga punaste teravik oli suunatud mitte veel praegu, aga mõne kuu pärast Poolale. Ja niimoodi siis saadi täna 98 aastat tagasi Tartu rahu sõlmitud, kus me saime oma rahvuspiirist, riigipiirit, kaugelaske suurtükkide kaugusel. Narva jõe tagune, Petserimaa, Setumaa ja ühesõnaga seda võib lugeda Eesti sünnitunnistuse. Ja sellega oli Eesti teinud kolmanda ehk diplomaatilise ime. Edasi jäi loota, et meie need riigid, liitlased ja riigid, kes meie enda nimetatud väärtusi jagavad, suudavad sama hästi bolševikele vastu panna. Bolševikud panid oma teraviku Poola suunas. Ja samamoodi, nii nagu Laidoner meil tegi oma jõud ja lõi bolševikud tagasi, täpselt sama asi paar kuud pärast Tartu rahu sõlmimist kordus Poolas. Bolševikud jõudsid välja Varssavi lähistele, kus siis Poola taasrajaja Juusef Pilsudski 1920. aasta suvel mõned kuud pärast Tartu rahu sõlmimist lõi punased puruks. Ja vaat siis oli selge, et Eesti riik mõneks ajaks jääb püsida. On ilm selge, et kui Pilsudski ei oleks sama imet teinud nagu Laidoner meil, siis oleks kogu siinne Euroopa olnud bolševike käes. Aga siis oli Eesti riik juba piisavalt saanud rahvusvahelist tunnustust ja oli saanud piisavalt nime. Ja ainus viga tegelikult, mis Eesti tollelal tegi Tartu rahu järel, õigemini Poola bolševike sõjakäigu järel, oli see, et saadeti laiali Kaitseliit.
mõeldi, et ei ole enam vaja, meid on relvavõitlused võidelnud, me oleme rahumeelsed inimesed, me tegelikult ehitame rahulikult oma riiki üles. See oli viga, nagu me teame, detsember 1924, kui bolševikul oli selge, et Poolat ja Saksamaad kätte ei saa, püüdsin taas uuesti siit. Aga siis õnneks õnnestus meil operatiivselt vastu hakata ja ühe päevaga praktiliselt kaitseliit taastati, Eesti riik ei püsi. Aga ikkagi Tartu rahu oli see, mis meie iseseisvuse juriidiliselt kinnitas. Ja selle taga oli siis kolm pingutust. Meie diplomaatiline pingutus, meie läbirääkimise pingutus ja meie liitlased. Tuletage meelde, et 39, kui me kaotasime oma iseseisvuse, me olime diplomaatiliselt üksi. Ja praegu on sümboolne mõelda, et need samad liitlased, kes toetasid meid vabadussõja ajal, on oma üksustega siit 50 km kaugusel põhjas Tapal. Praegu me ei ole üksi, meil on liitlased. Ja nagu meie tegevus on näidanud, meil on ka diplomaatia ja meil on olemas tõenäoliselt ka vajadus ennast relvajõul kaitsta, aga annaks Jumal, et seda vaja ei lähe. Aitäh!